RS Production pen kidam tangarni karbi lunkan arjan dhukuri nangpu kabonda patang det pen YouTube hongjai long peklang pondo lason si kidam tang thang ni phai ingkora phor ni tame puthot karbi lunkan arjan kimi kanghon rojoni pu patang pon pamisi YouTube hongjai long radaphan wan pithulo Kidam tangarni RS Production hin pen kabonda pon dhukuri nangpu lunkan arjan kimi patang pon si producer ahin pen YouTube ahongjai long radaphan wan pilo Bangso lunkan arjan along kachaparjan atum laki karbiang long along nongnam kachi thangklong abang phi aturlin tok bp la pen karbiari so ejang atuma phan kachaparjan akrong kangthur ponji aning ke hang abang phu producer rupsing atum pen si cheparjan ponlo Nona kimi lunkan arjan kanghon rojoni along abangke karbiang long along kacheparjan anat nong kache thangklong abangphi ristina phangchupi lapen karbi lunkan arjan lamkan arjan anat kacheparjan dun mi abangphu rupsing atum pensi cheparjan ponlo kanghon rojoni alun cher laki bhismo hanse pensi lyrics tune piponsi amithang pensi lun ponlo Amit rong pi pensi music salam ponlo Alex rong hang pensi mega pasai deng ponlo lapen Bix moirang pensi DOPN editor asai deng ponsi mesen pen pichun ponlo Pinpur me lunkan lapen lamarjan kacheparjan atum pena job tame karbiang long akhai atum aphan ongdong atum chini pon bomlo lapen lake karbia khai mate karbi society atum aphan thedung akeraptu athema karbia khai aphan kaprek a state along ke pinding pensi kachini lason si non ke YouTube hong jai along pulote pirthe angkang pi aradatum si kilangji lasilunkan arjan lapen lamarjan kabondata isi karbia khaya pharman ke pachi thang akam lokpu producer hin pen ning chepathe ponsi aning ingther at pensi karbi lunkan arjan tame mohor chene pon bomsi pachi thang asai tame deng pon bomlo Labangso kanghon rojoni along kachirap kacheto kipidun anaphan producer rupsing hin pen ninga chingsa makardom chepajir ponlo News report Karbiang Long Live